Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Хамсаабат баайы-дуолу атыылыырга бэйэҕэ бобууну туруорууну гражданнары түөкүттэртэн көмүскүүр сыаллаах толкуйдууллар. Саха сирин историктарын уопсастыбаннай холбоһугун көҕүлээһининэн Өксөкүлээх Өлөксөйгө аналлаах улахан кэмпириэнсийэ буолла. Сунтаарга көстүбүт таастайбыт мастары чинчийии салҕанар. Оһуокайдаан ойуоҕун диэн оҕолорго өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолан ааста. Тэрээһин Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Арыйаана Михайлова оһуохайы оройуттан туппута 25 сылыгар ананна. Бу өрөбүллэргэ үһүс төгүлүн ыытыллар «Вызов Севера» профессиональнай бокс киэһэтэ Өрөгөй киин аренатыгар ыытылынна. Хамсаабат баайы-дуолу атыылыырга бэйэҕэ бобууну туруоруу уонна сөбүлэҥ түһэрсиигэ атыылааччы чугас дьонун кыттыһыннарыы, тустаах этиини парламентарийдар уонна эспиэртэр гражданнары түөкүттэртэн көмүскүүр сыаллаах толкуйдууллар. Холобура, квартираны атыылыырга хааччаҕы судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө туруоруохха сөп, оттон сөбүлэҥи түһэрсии сокуоннайын атыылааччы чугас киһитэ бигэргэтэрин парламентарийдар эмиэ дьүүллэһэллэр. Анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэнэн хааччыйыы салҕанар, дьарыктаах буолуу киинин көмөтүнэн 264 киһи үлэ булла. Кадрдар национальнай барыл чэрчитинэн судаарыстыбаннай өйөбүл икки миэрэтэ оҥоһуллар. Олортон биирдэстэрэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын үлэҕэ ылыы, итиэннэ доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо үлэ биэрээччини өйөөһүн. Бу сылга «Защитники Отечества» Госфондтан биһиэхэ эмиэ список кэлэр по участникам спецвоенной операции. 809 киһи опрошеннайыттан 172 киһи үлэлиэн баҕарарын биллэрбитэ. Онтон 133 киһитэ биһиэхэ учуокка кэлэн турбута. Быйыл 45 киһи үлэҕэ киирдэ, 10 киһи самостоятельно бэйэтэ булан киирдэ, 30 киһи биһиги Центр занятости направлениетынан уонна 5 киһи бэйэ дьыаланарынна. Бүгүҥҥү күҥҥэ 66 киһи учуокка турар. Доруобуйа харыстабылын үбүлээһинин уонна да атын боппуруоһу төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. Манна санитарнай рейсэ субсидията, медиктэргэ социальнай төлөбүр боппуруоһа эмиэ таарылынна. Эминэн-томунан хааччыллыыга эмиэ тохтоотулар. Күн бүгүн 180 тыһыынча киһи эмкэ наадыйар. Бу өрөспүүбүлүкэ нэһилиэнньэтин 19 бырыһыаныгар тэҥ. Саха сирин историктарын уопсастыбаннай холбоһугун көҕүлээһининэн Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөйгө аналлаах улахан конференция буолла. Манна Өксөкүлээх хоту улуустарга киэҥ өрүттээх үлэтин суолтатын, итинтэн тирэхтэнэн билигин Арктиканы сайыннарыыга киэҥник кэпсэттилэр. Айар тыл аҕата Өксөкүлээх Өлөксөй нэһилиэстибэтэ баараҕай тиит курдук хойуу лабаалаах дириҥ силистээх. Ол иһигэр хоту сиргэ үлэлээбит сыллара инники хардыыга бигэ олугунан сыаналанар. Билигин Арктикаҕа бүтүн аан дойду хараҕа хатанар, ону Өксөкүлээх өтө көрөн кэскиллээх туһаайыылары ыйбыта. Биһиги хотубут историята барыта били пазл диэтэххэ пазллара бата ыһылла аламаһдьылар. Ону билигин биһиги атын дьоннорго кэлэллэрэ хайыллара биһи батын сааһылаан үрдүк хайдыылаах, үрдүк билиилээх, дириҥ историялаах омук буоламмыт көрдөрүөхтээхпит бэйэбитин. Ол иһин бу маннык Өксөкүлээх хоту сылдьан эркээйи охсубут тылларын, санаатын салҕаан бу билиҥҥи сайдыыны кытта сыһыаран республика инникитин көрөргө общество болҕомтотун тардаары гынабыт. Алексей Кулаковскай Дьааҥы уокуругар 1917-19 сылларга үлэлээбитэ. Бу кэм иһигэр хоту улуустары аһынан-үөлүнэн, табаарынан хааччыйыыга, үөрэхтээһин, култуура тарҕаныытыгар, доруобуйа харыстабылыгар сыраласпыта. Эт атаҕынан таба көлөнөн кэрийэн, дьон-сэргэ кыһалҕатын кыһалҕа оҥостон, ону төлөрүтэргэ туруммута. Ахтыылар бааллар, дьоннор махтанан бу биһиги аймаҕы кини быыһаабыта өлөр өлөртөн, аччыктаан өлөртөн диэн. Дьоннору бэйэтэ бурдугу ууга уурайан оргутан, айахтары кутан аһатар этэ диэн кэпсээбиттэрэ. Уонна ити үлэтигэр да баар дии ойуун түүлүгэр. Олох оттотунан, сылдьан норуот кыһалҕатын көрөн наһаа оҥо-хаас түһүмэн диэн. Ону Михаил Ефимович тэппитэ. Бары отон өйдүүр кини, кини үлэтин өйдүүр дьоннор барыны суолталаан ахталлар. Наука конференциятыгар Өксөкүлээх Өлөксөй далааһыннаах үлэтин элбэх киһи ырытта. Национальнай архыып үлэһиттэрэ урут тарҕана илик суолталаах чахчыларга болҕомтону тартылар. Чуолаан Эдьигээн дьонун олоҕун-дьаһаҕын, кэлии омуктары кытта сыһыаннарын өссө 1913 сыллаахха сурукка тиспитин сиһилии кэпсээтилэр. Бүлүү оскуолатыгар учууталлыы сылдьан каникулярнай кэмигэр антах тиийэн Эдьигээҥҥэ били туохтаабыт подрядчиктыы сылдьыбыт телеграфнай тугу линияны тартарга диэн курдук ол онно үчүйдү үчүйдү хоруйбут 16 лист тухары алпаабит Бөтлинканнан хахалыы бастакы хоруга буолар. Олох суола иннин хоту субуллар. Билигин Арктика сайдыытын баһырхай тосхоло олоххо киирэр. Хоту улуустарга сибээс ситимэ тардыллар, дьиэ-уот оҥоһуллар, сир баайа хостонор. Бу курдук Усть-Куйгааҕа бу атомнай станция тутуута уонна бу Тикси уонна Найба диэн агломерация диэн нууччалыы этэр буоллахпытына ол Россия правительствота эмиэ дьаһаллан турар бу комплексный план освоения диэн. Ити үлэлээн киирэн бардаҕына итиннэ инфраструктура хайдыыта уонна промышленнай тэрилтэлэр киириилэрэ бу Арктика хайдыытыгар улахан оруолу оҥоруоҕа. Баһырхай үлэ төрдө-төбөтө ааспыт кыраман сылларга уурулуннаҕа. Итиннэ Алексей Кулаковскай аата көмүс букванан суруллан, конференцияҕа хоту сир кэскилин бары өттүнэн анаараллар. Любовь Васильева, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хаптаҕай нэһилиэгэр гражданскай сэрии дьоруойа Кеша Алексеев аатын сүгэр орто оскуола төрүттэммитэ 125 сылын бэлиэтээтэ. Хаптаҕайга бастакы оскуола 1900 сыллаахха Түннүк Анна диэн сиргэ аһыллан, алын сүһүөхтэн үүнэн-сайдан, кэҥээн, билигин агро хайысхалаах кыһаҕа 151 үөрэнээччи билиини сомсор. Хас биирдии киһи ситиһиитэ билиини ылбыт үөрэммит оскуолатыттан саҕаланар. Учуутал, иитээччи үрдүк аатын сүгэн, оҕо дэгиттэр сайдыылаах, төрөөбүт дойдутун таптыыр, ытыктыыр, норуотун үгэстэрин харыстыыр үтүө киһи буолан иитиллэн тахсарыгар кыһамньылаах сыһыаннаах оскуола хас биирдии учуутала үгүс көлүөнэ ыччаты иитэн-үөрэтэн, олоххо бэлэмнээн таһаарар. Хаптаҕай оскуолатын алын кылааһын сүрүн уратытынан кырачаан үөрэнээччилэри предметнэй үөрэхтээһин методикатынан үөрэтии буолар. Предметнэй үөрэхтээһин оттон үчүгэйэ диэн холобур алын кылаастан улахан орто сүһүөххэ көһөллөрүгэр оҕолор былаана учууталларга түргэнник адаптируйса гыналларыгар, коммуникабельнай буолалларыгар туһалаах. Оскуолаҕа 2022 сылтан кабинеттарга учууталлар ааттарын иҥэрии бырайыага үлэлиир. Нуучча тылын кабинетыгар РСФСР үтүөлээх учуутала, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Евдокия Николаевна Назарова аата иҥэриллибитэ. Кабинет оччоттон баччаҕа диэри методическай материалынан баай буолан, нуучча литературатын предметигэр биир кэлим экзамеҥҥэ 100 баалы ылары ситиспит икки выпускник үрдүк көрдөрүүлэрэ ону туоһулуур. Кабинеттар көрүүлэригэр ити аҕыһуонус сыллартан кини куруук бастыыр. Евдокия Николаевна бу кабинеты салайар кэмнэригэр бу кабинет олох автоматизированнай этэ. Ол аата Евдокия Николаевна учуутал остуолун арыйан баран кнопка баттаатаҕына шторабыт сабыллан хаалар этэ, экран түһэн кэлэр этэ. Бу манна ыскааптар турбуттара ол онтон геопроектордар таххан кэлэллэр этэ. Ол курдук оҥоһуулаах кабинет этэ. Ону билигин кэпсээтэхпинэ эдэр учууталлар сөҕөллөр аҕай. 125 сыл устата үөрэх кыһатыттан куорсун анньынан төрөөбүт дойдулара сайдарын туһугар үлэлээн-хамсаан, дьоһун олоҕу олорор, ааттарын ааттатар бастыҥ ыччаттардаах, үтүө үлэһит дьонноох Хаптаҕай сириттэн үс дьоруой төрөөн-үөскээн, дойдуларын туһугар дьоһуннаах олоҕу олорон ааспыттара кэнэҕэски ыччакка ол дьайыыта салҕанан бара турар. Онон биһиги оҕолорбут патриотическай тыыҥҥа иитиллиилэригэр, ону сөпкө өйдүүллэригэр биһи аан маҥнай төрүччүнү үөрэтииттэн саҕалыыбыт. Оскуола 2009 сылтан агро хайысханан ситиһиилээхтик үлэлээн оҕуруотчуттар үлэ дьоруойдара Гаврил Самсонов, Екатерина Новгородова саҕалаабыт сири кытары үлэлэрин күн бүгүнүгэр диэри утумнаан оҕолору үлэнэн иитэллэр. Хаптаҕай нэһилиэгин олохтоохторо бары даҕаны сиргэ-уокка сыһыаннаах дьоннор. Онтон биһиги оҕолорбут билигин овощевод идэни ылан олороллор. Бу курдук Хаптаҕай агро-оскуолата 125 сыллаах үбүлүөйдээх күнүн үрдүк таһымнаахтык, киэҥ хабааннаах программанан тэрийэн ыытта. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Хаптаҕай. Сунтаарга көстүбүт таастыйбыт мастары айылҕалаах киһи Даурия интириэһиргээбитэ ыраатта. Кини көҕүлээһининэн иммунология уонна генетика билимин учуонайа Анатолий Чомчоев, кэргэнэ Диана Чомчоева уонна дьоҕус экспедиция спонсора Хоту ТЭН тэрилтэ салайааччыта миэстэтигэр тиийэ сырыттылар. Дьоҕус экспедиция кыттыылаахтара Бүлүү эбэ кытылын сыырыгар баар айылҕа дьикти көстүүтүгэр кэлэн санаалара дьэ туолла. Манна кэлиэхтэрин баҕарбыттара ыраатта. Хаар-хаар тымныны тымныы диэбэккэбит оттон сахабыт сирин сайдыытыгар уонна бу сири-дойдуну көрөн, ол онтон эрчимирэн, эйгэнэн үлэ диэн ааттаабаппын маны, маны айылҕа кэрэ көстүүтүн быһыытынан мин сыаналыыбын. Хас биирдии киһи оттон алгыһы толоруута олус ураты буолар эбит. Холобура бу айылҕаҕа сылдьааччылары кытта бу аал уот тула түмсэн ото бу этиҥ эппит маһын оттон уматтыбыт. Уонна оттон билигин бу ыһылгы иһиэлин манна хаалларыахпыт. Ытык сиртэн көҥүллэтэн дьэ үлэҕэ киирэллэр. Хас да сиртэн ойута охсон ылбыт боруобаларын чинчийэр институкка илдьэрдии бэлэмнээтилэр. Иччилэрбититтэн көрдөһөн тураммыт Дьэ биһи бу таастары дальше үөрэтиэхпит, чинчийиэхпит. Билигин кыратык проба ыламмыт институт геологии дэммит онно туттарыахпыт. Бу алдьаммыт сирин көрдөххө отой таас тааһынан сытар. Оннуттан бу маны үөрэтэн, чинчийэн оттон туох буолара быһаарыллыа диэн эрэнэбит. Өскөтүн мас таас тыйар буоллаҕына 125 мөлүйүөн сылынан ааҕыллар. Анатолий Игнатьевич билиҥҥи туругунан версията маннык. Тиит дуу, бэс да буоллун, ханнык баҕарар мас буоллун, кини саастаах буолуохтаах. Манна сааһа да суох, барыта чыыстай таас. Ол аата бу дьон оҥоһуута. Оччотугар түҥ былыргы кэмнэргэ сайдыылаах кэм цивилизация манна баара буолуо дуо? Немецкай оборудованиены кытта кэпсэтэммит, олор анализ оҥоруохтаахтар. Ол анализка барыта көстөн кэлиэ, кини структурата уонна бу кини тулатыгар баар үөһэ 30 метрэ дириҥнээх дьапталҕан сытар. Онтон эмиэ анализка оҥорорго ылыахпыт билигин. Оттон бэйэм санаабар интэриэһинэй көстүүлэр дьиктилээх, дьиибэлээх результат анализ биэриэхтэрэ диэн интэриэһиргээн эрэнэн кэлсибитим, бэйэм дураһыйан туран кэлбитим уонна анализ күнтэн туох киэнэ буолара биллиэ буоллаҕа дии. Сунтаар дьиктилэрэ бииртэн биир көстөн биллэн иһэллэр. Экспедиция үлэтин түмүгэ элбэх чахчыны, саҥаны, дьиктини чуолкайдыаҕа. Ньургуйаана Харчасова, Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Театр мин сүрэҕим, мин дууһам, мин бу сирдээҕин алым. Маннык ааттаах бенефис дьоро киэһэтин Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Изабелла Николаева 75 сааһыгар анаан тэрийдэ. Үйэ аҥарыттан ордук кэм устата тыйаатыр сыанатыгар оонньообут чаҕылхай артыыска Гоголь, Островскай, Чехов, Шекспир, Баһылай Харысхал уонна да атын классик суруйааччылар айымньыларыттан ураты уобарастарын көрөөччүгэ бэлэхтээтэ. Бэлиэтээн эттэххэ, Изабелла Николаевна үбүлүөйдээх сылыгар чаҕылхай артыыска Алампа аатынан норуот бириэмийэтин итиэннэ Чувашияҕа ыытыллыбыт Чекес регионнааҕы регионнар икки ардыларынааҕы тыйаатыр бэстибээлигэр иккис былаан бастыҥ артыыската анал ааттары сүкпүтэ. Зритель маннык хайдар һымнаҕыс баҕайы таптаабыт баҕайы харахтарынан көрөн оҕолоро наһаа үчүгэй буолан дууһабын наһаа һымнатта. Содулгуйбутум тоҕо диэтэххэ чиэһин эттэххэ итинтэн бу алта быһа тардыыны көрдөрбүппүттэн чэ үһэ түөрдэ 20 сыллааҕыта оонньоммуттахтар. Инньэ ырааттаҕа дии. Арчы дьиэтигэр оһуокайдаан ойоҕун диэн оҕолорго өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэх буолан ааста. Тэрээһин Саха сирин үтүөлээх этээччитэ Ариана Михайлова оһуохайы оройуттан туппута 25 сылыгар ананна. Ариана Михайлова алта сааһыттан күн бүгүҥҥэ диэри оһуохайы өрө тутан саха култууратын туһугар сүрэҕинэн-быарынан ыалдьар киһи. Маннык тэрээһининэн эдэр ыччаты оһуохай алыптаах оонньуутугар угуйар. Үүнэр көлүөнэ пуондата биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт, кэрэчээннэрбит саха төрүт культуратын культураларыгар, тылларыгар, историяларыгар маннык сыһыаннаах буолалларыгар, тардыһалларыгар олус болҕомто уурабыт. Эдэр оҕолорбут эмиэ Ариана курдук эмиэ улаатан биллэр-көстөр оһуокайдьыт буолалларыгар баҕарабыт. Уон улуустан уонна Дьокуускай куораттан Чуордунтан тахса оҕо кыттыыны ылла, саастарынан үс бөлөх харахсан көҥүл тиэмэҕэ сэттэ мүнүүтэ устата оһуохайдаатылар. Мин оһуохайдаатым дьыл кэмини көмүс күһүн, кырыа күһүн, сандал сааспыт уонна дьыл кэмэ, дьыл кэмэ оһуохай. Наһаа үчүгэй, оһуохайдыырбын олус сөбүлүүбүн. Дьүүллүүр сүбэ оҕолор тылларын баайын, түһүлгэҕэ үҥкүүлэрин, симэхтэрин уонна дьоҕурдарын сыаналаатылар. Аамай кыракыйбыт алта аастаахтыы холобура дии. Боччумнаах баайтык бээлэрэ ис туруктаах баай оһуохайдыыр оҕо диэн туспа эйгэлээх оҕо буолара көстө сылдьар эбит сөп. Уонна сорох оҕолор хаҥа хаҕылаан иһэллэр, уонна бу маннык түһүлгэлэр улахан баҕайы, элбэх баҕайы оҕону мунньан бу маннык түһүлгэни оҥорбутугар бу тэрийээччилэргэ махтанабыт буоллаа дии. Оҕолор бу маннык түһүлгэлэртэн кынаттанан дьэ этэн тыыллан хабыллан тахаллара буолуо. Иккис класстан оһуохайдаан киирэн барбытым. Кылһаҕым үһүс класстан тахсыбыта. Араас күрэхтэргэ кыттыбытым. Миэстэлэһэн, үөрэн-көтөн оһуохайдааччым. Бүгүҥҥү оһуохайбар Сахам сирин туһунан эппитим, Ньурбам туһунан эппитим, уонна бүтэһигэр сэрии туһунан. Хас биирдии бөлөххө анал ааттар туттарылыннылар, онтон кылаан чыпчаалаата Ньурба улууһуттан 12 саастаах этээччи Камелия Яковлева ылыан ылла. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот тыйаатыра Манньыаттаах уола испиктээги Саха тыйаатырыгар көрдөрдө. Туруоруу күн устата иккитэ көһүннэ. Камила Михайлова салгыыр. Саха бастакы атыыһыттарыттан биирдэстэрэ Саха сиригэр ырыынак сыһыаннарын олохтооһуҥҥа сүҥкэн оруоллаах киһи Гаврил Никифоров Манньыаттаах уола. Сыллааҕы атыытын эргиирэ биир мөлүйүөн солкуобайы куоһарара бу маны барытын кини бастакы гильдиялаах атыыһыт буолара туоһулуур. Оччотооҕуга Гаврил Васильевич бэйэтин дьоннорун барына хааччыйан үлэлээн олорбуттар эбит. Сүүс сыл анараа өттүгэр холобура ити французскай маллаахтар Австралиятан кэлбит Австрияттан кэлбит маллар кытта баар. Бу тамха диэн хахалыыта бэчээт. Бу бэчээт именно бу Гаврил Васильевич Никифоров аҕатын киэнэ. Манньыаттаахтар Манньыаттаах оҕонньор бэйэтин киэнэ. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот театра биир дойдулаахтарын туһунан испиктээги бу саастан туруоран саҕалаабыт. Туруорааччы режиссер Данил Осипов Масаха Мэхээс, Ньургун Бэчигэн курдук биллэр уолаттары муһа тардан бу бырайыагы олоххо киллэрдэ. Туруорууга манньыаттаах уолун оруолун Ньургун Бэчигэн толорор. Кини оттон мин көрүүбэр киһилии сиэрдээх оҕус атыыны эргиэни олохтуу сатаабыт киһи. Кини дьон итэҕэлигэр киирэн, дьол дьон эрэлигэр киирэн эргинэ сатыыр. Манеттаах уола меценат быһыытынан үгүс оскуоланы, балыыһаны туттаран норуотугар көмөлөһөрө. Маны тэҥэ Арассыыйа атыыһыттарыттан бастакыннан Канадаҕа атыы-эргиэн пуунун аһан, Саха сиригэр араас техникэни аҕалара. Манньыттаах улун улахан өҥөтүн дьоҥҥо сэргээ кэпсээммит, биһиги билигин үлэлии сылдьар урбаанньыттарбытыгар кинилэр эмиэ аан дойдуга тахханнар үлэлиэхтэрин сөп, хайа да алааска төрөөбүттэрин иһин диэн оннук санааны киллэриммит кынат анньаммыт күүстээх туох тирэх оҥорбутун баҕарабыт. Испиктээктэн киирбит үп-харчы Манньыаттаах уолун пуондатыгар барыаҕа. Бу пуонда үлэтин Масаха Мэхээс салайар. Даҕатан эттэххэ, кини испиктээккэ эмиэ биир сүрүн оруолу толорор. Наһаа артыыстаабыппын була олин Масаха Мэхээс бэйэҕин бэйэн оонньоо диэтилэр. Олин бэйэм бэйэм оруолбун толорум. Онно эмиэ бэйэм ото Манньыаттаах олоҕун туһунан ис-иһиттэн кыратык кэпсиибин. Билигин Манньыаттаах уолун сыдьааннара аан дойду араас муннугунан тэнийэн олороллор. Көрөөччүлэр ортолоругар эмиэ кини чугас аймахтара бааллар. Ийэбин аҕаллым спектакльга. Кини буоллаҕына Манньыаттаахтар Никиперептэр кыыстара. Бу Манньыаттаах бииргэ төрөөбүт убайа Атыыһыт Байбал хос сиэнэ. Бэйэм кыыһым Канадаҕа, штат Колумбия, Британская Колумбия олорор. Манньыаттаах уолун олоҕор олоҕурбут испиктээктэр мэлдьи толору сааланы хомуйаллар. Кини туһунан эрдэ туруорулла сылдьыбыт испиктээктэртэн бу туруоруу сүрүн уратыта атыы-эргиэн эйгэтин сүрүннээн күндү түүлээҕинэн эргиниини сырдатыы буолар. Манна революция уонна гражданскай сэрии курдук бөдөҥ историческай түгэннэр көстөллөр. Камила Михайлова, Дьулус Иннокентьев, Дьокуускай. Көҥүл тустууга СССР спордун маастара Баһылай Манчаары аатынан бастакы спартакиада хапсаҕайга муҥутуур кыайыылааҕа Владимир Андросов кэриэһигэр 31-ис өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс Таатта улууһун Чычымах сиригэр-уотугар буолла. Манна барыта 112 бөҕөс кыттыыны ылла. Кимнээх муҥутуур кыайыылаах буолбуттарын кэлэр сюжеттан билиэххэ. 31 төгүлүн ыытыллар бастан хапсаҕайдьытары түмэр көбүөр бэйэтэ бу күрэс брендэ буолбут комментатор көрдүгэн уу сүүрүгүн курдук тохтообокко кутуллар саҥатынан доргуйан олордо. Таатта оҕото Антон Голиков биэһон уонна биэһэн биэс киилэҕэ кыттан икки ыйааһыҥҥа чаҕылхайдык бастаабыта бу күрэс биир сэргэх сэһэнэ буолла. Кумирым Виктор Николаевич Лебедев. Биэһон киилэҕэ аҕыйах оҕо баарыттан биэһон биэскэ эмиэ хуруттара. Халбас харата хапсаҕай баарын тухары сылбырха хамсаныылар, күлүм түгэннэр, сымса туттуулар, мындыр албастар, өрө баһан таһаарыылар көрөөччүнү өрүү да өрө көтүтэр чыпчылҕан хапсыһыыттан үөгүрэтэр буолуохтара. Кирилл Жогов. Таатта бөҕөһө Дмитрий Рахлеев бэйэтин ыйааһыныгар бастаан кыттарын тухары Владимир Андросов күрэһин 15 мэтээлин кэттэ. Итиэннэ Аркадий Потаповы бүдүрүтэн бэтэрээннэргэ муҥутуур кыайыылаах аатын сүктэ. Оттон уолаттарга эмиэ бэйэтин ыйааһыныгар кими да өрө көрдөрбөтөх Бүлүүттэн төрүттээх Томпо устудьуона Сарыал Григорьев былырыыҥҥы аатын-суолун чиҥэтэн уолаттарга Аар Дархан буолла. Мин эрдэ кинилиин туста дьуотаҕым. Манчаарыга биир ыйааҥҥа тустууппут. Кини иккистээбитэ, мин үһүстээбитим. Но Манчаарыга иккиэн киирсибэтэхпит. Билигин Хаандыгаа баарбын. Юрий Юрьевич Сыромятников дьарыктыыр. Эр дьоҥҥо Аар Дархан аатырылар иһин 85 киилэҕэ чемпионнаабыт Таатта Боотура Алексей Ефимов уонна 95 киилэ бастыҥа Үөһээ Бүлүү ааттааҕа Кирилл Мордовской тахсаллар. Омуннаатахха, чыпчылыйбакка, тыыммакка да олорон кэтээбит аҕыс мүнүүтэлээх хабыр хапсыһыы түмүгүнэн Бүлүү сүнньүн оҕото илиитин күөрэччи көтөхтө. Үһээ үлтэ дьабын Чиккискэ төрдүс курс студенабын. Быйыл Таатта шөйдү көрсөр Манчаарыга иккис побудум быйыл. Манны кэлэн бу абсолюткара бастаатым, уонна яһамар бастаатым. Быйылгы Аар Дархан Кирилл Мордовской астаммыт бэлэм убаһаны Чычымах сылгыһыттарыттан бэлэх тутан бу кыайыытынан бойумнук хатаҕаланна. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Бу өрөбүллэргэ үһүс төгүлүн ыытыллар «Вызов Севера» профессиональный бокс киэһэтэ Өрөгөй киин аренатыгар ыытылынна. Саха сирин бөҕөстөрө тыҥааһыннаах киирсиигэ кыайыылаах таҕыстылар. Икки сүрүн куру Михаил Варламов уонна Назар Андреев ыллылар. Төрүт көрүҥнэр сулустара Алексей Уваровскай уонна Кай Адамов бокса киэһэтин киэргэттилэр. Турнир хаамыытын Нюргуяна Егорова кэтээн көрдө. Михаил Прокопьев, Николай Пшенников, Никита Малгин Саха сирин туһугар бастакы кыайыылар аҕаллылар. Никита уопсайа биэс кирсиилээх биирдэ тэҥнэһэн турар түөрт кыайыыланна. Үчүгэй ол это. Ото ютубка көрдөххүнэ. Тоҕо манна акклиматизациялаабыт иһин баһа тамиханаҕа. Хатаан үлэлээбэтэ. Ото мин аймахтарым мин бары кэлбиттэрэ. Ол иһин эмиэ эппиэтинэс улахан этэ. Саха төрүт оонньуутун сулустара Алексей Уваровскай уонна Кай Адамов киирсиилэрэ улахан интэриэһи тарта. Алексей Дыгын кэннэ боксанан дьарыгын саҕалаабыт, күһүн этии киирбитигэр тута сөбүлэспит. Кыайыытын икки саастаах кыһыгар Олесяҕа анаата. Бэйэм ото үчүгэй киирсим диэн Конечно, не по плану буолла. Кыратык планмыттан туора кииристим. А так үчүгэй доволен. Отон былааным арый тоҕуҕусута, защита хоҕустук кисиэхтээтим. Мин буолла кыратык хайаастым. Ажитаем, он кураж хаваасты. Эһиил көҥүллүүр булахтар ото бу пояспын көмүскө ким эмит тахар буолла хим бир ото медийный оҕус киһини кытта тахыахпын баарабын. Онто Михаил Варламов ударсааччыта Таиланд чемпиона Физит Паучантуек буолара икки ый инниттэн биллибит. Рингэҕэ ордук атаҕар үлэлээн контратакаҕа тутта. Кимиилээх киирсии түмүгэр эрэллээхтик кыайан Азия чемпиона ааты сүктэ. Бэйэтэ эмиэ миин кэтэһэн барытта эмиэ илиин аһар били зрелищный ох үттү онно кирде кир буолбат. От ким били бастакы албыннаһаҥа диye курдук бу шахмат курдук. Мин эмиэ ону сыһа кире аллахпа кини эмиэ эмиэ атакалыты, кини эмиэ сыһырда мин эмиэ атакалыыбын. Шахматная партия буолла. Бастакы раунд чахаддэрин еме жа билде дете. Он тоже икки раунд тоже в принципе чуть-чуть да кирем барбыт. Хадда хүлгин хайырын илен. Уже он сраунд кеттен кыйдым яна бастакы пояс именно бу хахайрга келбитер. Кең туттамандык бу пояска ылпыт. Тэрийээччилэр сыл ахсын турнир таһымын өссө үрдэтэр былааннаахтар. Бокс функционердарыгар, боксаны тэрийээччилэргэ улахан ситиһиибит. Бу Дьокуускай куораппыт международной таһымга тахпытаттан уже үөрүүлээх. Онно мин эрэнэрбин аһаныырбынан бу мантан олоҕорун туораммыт биһиги биир күммүтүгэр Саха эриттэн чемпион мир үөскүдэн бигэнэн эрэнэбин. Турнир ыҥырылаах ыалдьыта аан дойду чемпиона Руслан Проводников ахсынньы аам-даам тымныытыгар 10 километры сүүрдэ, хоһооннорунан сэргэхситтэ, турнир киирсиилэрин кэтээн көрдө. Ребята молодцы, и у вашего парней есть все предпосылки, чтобы взлететь. Несмотря на то, что здесь такой суровый край, чувствовали тепло и любовь. Всегда я с вами. Нюргана Егорова, Нюргун Старостин, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник, этэҥҥэ буолуҥ, биэриибитин Сэмсэ тыл рубрика салгыыр. Үтүө күн буолуохтун. Киирсиибит бүтэр уһуга өссө даҕаны көстүбэт. Европалар туорайдаһа сылдьаллар. Шпигель хаһыакка ол дьоммут Зеленскэйгэ тугу-тугу туойалларын бэчээттээн таһаарда. Кинилэр Трампка эрэнимиэҕиҥ дэһэллэр эбит уонна Трамп быһа Путинныын быһаарсан кэбиһиэҕэ диэн олус куттаналлар. Блумберг курьерынан билигин даҕаны ити украиналар Донбасстан тахсан бараттан аккаастана олороллор. Онтон америкалар кэнэҕэс сэрии буолар түгэнигэр хайдах мэктиэ гарантия биэрэллэрин туһунан арылхайдык ыйан биэрбэттэр эбит. Икки вопрос ити хаалан турар дииллэр. Европалар Россия хатана сытар харчытын күн харсын бу Украинаҕа көмөҕө ыытаары аймаммыттара даҕаны кыаллыбата, Бельгия утарда, Хымыйаннан кирэдьиит харчыта эҥин диэтэллэр, бу оттон атын судаарыстыба үбүн уорааһын буолар. Чахчы ити уһуну-киэҥи өйдөөбөт дьоннор эбит, эрэстииттэр эбит. Харчыны ити ыйытыга суох туһаннахтарына кэнэҕэс Европа бааннарыгар уонна харчытыгар атыттар, атын дойдулар эрэммэт буолан тахсаллар. Харчы булбакка ыксааннар аны бэйэлэрэ бырахсаары гыммыттарын Венгрия утарда. Көрөгү курдук Украинаҕа көмөҕө харчыны кыайан булбакка булумахтана сылдьаллар. Ол эрэн күн тура-туралар бу Украина кыайтара суохтаах диэннэр тыллара хатылаа да хатылаа буолаллар. Холобура, Чехия президенэ Петр Павел Украина кыайтардаҕына бары кыайтарабыт диэн аһаҕастык этэр. Ол да буоллар, хаһыаттар суруйалларынан Украина иһириттэн матарын бу Европалар киин сорохторо билинэн эрэллэр курдук, Эль Паис диэн хаһыакка сорох-сорохтор бу буолуохтаах хартыынаны ылынарга күһэллэрбит буолуо диэннэр таайтаран сибигинэйэн кэпсэтэллэрин билбит. Польша уонна Прибалтикалар биллэн турар ону күүскэ утараллар эбит. Британецтар The Guardian диэн хаһыаттарыгар журналистар санаалара бөҕөх, сураҕа Европа Россияны кыайыан баҕардаҕына, кыайыан сөп үһү, ол эрэн кыаныан наада диэн суруйбуттар. Европа соҕотох хаалыам диэн улаханнык дьиксинэр, тоҕо диэтэххэ бу Америка холбоһуктаах штаттарын саҥа куттала суох буолуутун стратегиятыгар урукку курдук Россияны быһаччы өстөөх диэн ыйбатахтар. Реал-политик ити бас-көс буолбут быһыылаах, аан дойдуга ким ханан хайдах интэриэстээҕин учуоттуу быһыытыйбыттар. Холобура, Америка акыйаан уҥуоругар бөө диир, ким да онно орооһуохтаах. Wall Street Journal суруйарынан саҥа стратегияттан европалар шок ылбыттар. Миграцияттан алтаан кырдьаҕас Европаны эстэн эрэр диэннэр бу концепция суруйбуттар эбит. Атлантика уҥуоргуттан баҕар Америка сүүрэн кэлэн аны көмөлөһүө диэн боппуруос туран хаалбыт, көмөлөһүө дуо диэн. Оборона министрэ Хексе кэтэринэн мантан инньэ Америка демократия дии-дии атын дойдуларга баран сэриини тардыа суоҕа үһү. Докумуон диэн атын политика диэн туспа, ол эрэн Трамп Монро доктринатыгар төннүө диэбиппит дьэ туолан эрэр курдук. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.